Teaspoon e cinnamon powder. Nikiyieu ake siinye tatu moja ya tatu e kule, moja ya tatu e kule enkikombe. Nikiyieu enkikombe moja ya tatu e butter ashu olive oil for greasiness. Kwa hiyo entoki nabo niataka tena nikiyieu oljiko lekae aijiandaa alimu ake adake kitabai tinewueji ormosori nabo. Nikiyieu teaspoon e vanilla extract. Vitu vitamu. Nikintoki sii ayieu ninye enkae nikintoki ayieu, kintoki ayieu yeah, nena tadake ntokitin nikiyieu tenewueji. Kwa hiyo maiteru nikiyieu orkitawai tene keeta duo kila kitu from the scratch, metii entoki nataase kabla itu kinteru aitodolu. Kwa hiyo kitau.